คุณพ่อพระพี่สร้อย นามสกุลเลิศ คนพะเยา สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านทุกคน ครับ ขอข้าว นมัสการพระเถระอนุเถระทุกๆ รูป ยังท่านพ่อแม่พี่น้องท่านหญิงท่านชายที่เคารพและนับถือ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าครอบครัวลาวสกุล พร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลานได้พร้อมเพรียงกันมาทำบุญครบรอบปี เพื่อจะได้อุทิศไปให้แด่ดวงวิญญาณคุณพ่อสร้อย ลาวสกุล ที่เพิ่นได้เสียชีวิตไปปีกายนี้ครับ อายุได้ 96 ปี มื้อนี้ก็ลูกหลานบ่ได้ปะได้วาง จะได้พร้อมเพรียงกันมา มีจิตใจศรัทธามาทำบุญ เพื่อจะได้อุทิศให้ดวงวิญญาณของพ่อสร้อย ลาวสกุล พร้อมนี้ก็ขอลูกหลานทุกๆ คนที่ได้มาแล้ว ก็ขอให้ทุกๆ คนได้พร้อมกันตั้งใจทำบุญให้พรไปถึงดวงวิญญาณของเพิ่นเด้อนะเด้อ เอา ขอเชิญพร้อมกันกราบพระรัตนตรัยสามเทื่อนะ ขอเชิญครับ ครับ ขอเชิญพร้อมกันไหว้พระ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ saddhā vācasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Suṇantu bhonto ye devā saṅghārūḷhā เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันยังย้ายอยู่ในหมู่ไม้ไผ่พนอม ที่ขอบเขตประเทศฝรั่งเศส มีนครปารีสเป็นเค้า พร้อมทั้งเจ้ามหาสักการะเมืองวิสีสังสอง อินทร์พรหมยมราช เทวบุตรเทวดา เจ้าถิ่นเจ้าฐานที่ปกปักรักษาวัดเวฬุวนารามที่นี่ ข้าพเจ้าขออาราธนามาเป็นสักขีเป็นพยาน มารักษาศีลฟังธรรม เนื่องในงานทำบุญลาวสกุล ที่พร้อมด้วยญาติพี่น้องที่ได้พร้อมเพรียงกันมาทำบุญ เพื่อจะได้อุทิศไปให้แด่ดวงวิญญาณของหลวงพ่อสร้อยลาวสกุล ฉะนั้นขออาราธนาเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวา ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ จงช่วยส่งข่าวเป่าเตือน ให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อสร้อยลาวสกุล อยู่แห่งหนใด จงได้รับรู้รับทราบ และได้มาอนุโมทนา ต้อนรับจับจูงเอาส่วนบุญกุศลที่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องพร้อมเพรียงกันทำบุญไปให้ในวันนี้ และพร้อมนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องที่ได้มาทำบุญในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความสวัสดีต่อไป ให้ได้ไปเป็นให้ขึ้นให้เกิดเจริญก้าวหน้า ในอนาคตข้างหน้าได้ก็ข้าเถิด ขอสอยมุขขอพระเดชะเถิด เชิญพี่น้องสมาทานศีลห้าพร้อมกัน Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha Pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ເຈລີນພອນ ທ່ານຜູ້ມີກຽດ ທ່ານຍິງ ທ່ານຊາຍທັງຫຼາຍ, ມື້ນີ້ຄອບຄົວລາວສະກຸນເປັນເຄົ້າ ເປັນເຈົ້າສັດທາ ຈຶ່ງຊັກຊວນກັນມາ ລູກເຕົ້າເຫຼົ່າຫຼານຂອງຍາພໍ່ຊ້ອຍ ລາວສະກຸນ ເຂົ້າມາບຳເພັນບຸນກຸສົນ ເພື່ອອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໄປໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບດັບຂັນໄປນັ້ນ ຄືຍາພໍ່ຊ້ອຍ ລາວສະກຸນ ຄົບຮອບປີໜຶ່ງ. ຍ້ອນຄວາມກະຕັນຍູກະຕະເວທີ ຈຶ່ງຫ້າງຫາມາໄດ້ ຊຶ່ງເຄື່ອງແກ້ວໄທຍະທານ ເຂົ້າມາບຳເພັນບຸນກຸສົນໃຫ້ຜູ້ມີພະຄຸນຄືຍາພໍ່ຊ້ອຍ. ຕໍ່ໄປຂໍເຊີນພວກທ່ານທັງຫຼາຍ ຈົ່ງພາກັນຕັ້ງໃຈຮັບເອົາສິນຫ້າໂດຍພ້ອມພຽງກັນເທີ້ນ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu bhante. ເຊີນພີ່ນ້ອງຍົກເຄື່ອງຕັກບາດກັນເດີ ຍົກເຄື່ອງຕັກບາດ ເຊີນເວົ້ານະໂມສາມເທື່ອ ແລ້ວເວົ້າຕາມ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayā bhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Ukāsa mayaṃ bhante bhojanānaṃ sālīnaṃ sabbhuvaṃ sabbalaṃ paccayaṃ parisuddhaṃ buddhagasaṅghaṃ piṇḍapātaṃ karotu. วัตถุทาน ซึ่งมีข้าวขาว ข้าวต้ม ข้าวหนม ผลไม้ ปัจจัยไสยทาน ของพวกข้าน้อย มีหลายบ่น้อย บ่เข้าใกล้มามัว ขอยกใส่เกล้า เพื่อตักบาตรแด่พระสงฆ์เจ้า ขอบิณฑบาตทานนี้ จงเป็นเครื่องบูชา แด่คุณพระรัตนตรัย น้อมนำบุญกุศล อุทิศไปให้ผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นต้นว่า แม่พ่อสร้อย ดาวสกุล พร้อมด้วยพ่อแม่ เฒ่าแก่ลุงตา ปู่ย่าตายาย เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ขอให้ได้มาโมทนา ฮับเอาส่วนบุญกุศลนี้ เหมือนดังเพิ่นได้กระทำเองนั้นเถิด สาธุ พูดสิ ให้เขาจะเป็นไตเทียน นั่งอธิษฐาน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jayantu bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayamahāmaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Sakkaccaṃ ārādhanaṃ karoma. ຕໍ່ໄປພະສົງເຈົ້າຈະໄດ້ສູດພະປະລິດຕະມຸງຄຸນ ຕໍ່ຈະເປັນຟັງທຳຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ ແລ້ວກໍພາກັນໄປໃສ່ບາດເດີ ຍາດໂຍມເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhā saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, Saddhammaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino Gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ Suṇīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā maṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. ເອົາກັນເນາະ ຍົກເຄື່ອງບັງສະກຸນຂຶ້ນ ເພື່ອຈະໃຫ້ກ່າວຄຳບັງສະກຸນພ້ອມກັນ. ຂໍເຊີນເວົ້ານະໂມສາມເທື່ອ ແລ້ວເວົ້າຕາມເດີ້. ຂໍເຊີນ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante saparivārāni baṃsakula bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni Baṃsakura saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຕັ້ງໃຈ ໃຫ້ເອົາໄປກ່ອນເດີ ໃຫ້ເຂົາເອົາໄປກ່ອນ ວາງໄວ້ໃຫ້ບ່ອນນັ້ນ ໃສ່ສາຍສິນນັ້ນ ນັ່ງລົງຂ້າງລົງໃຕ້ສາຍສິນນັ້ນ ແລ້ວ cellophane down ກ່ອນນະ cellophane down cellophane down ເນາະ ເນາະ ຜູ້ຊິເຕັງ ເຕັງໃສ່ກະດາດ ໃສ່ສາຍສິນຄືກັນ ໃສ່ສາຍສິນ ສາຍສິນນັ້ນໃສ່ກັນ ໃສ່ກິນມະນາວ ມືພໍ່ເດີ ມືປະຕູຊອຍເດີ. ຈະໄປພຸ້ນ ໄປພຸ້ນ ແລ້ວຈະໄປພີ້ ນັ້ນໄປພຸ້ນ ໂນ່ນ ເຈົ້າ ອາຈານ ອາຈານ. ລອງເຂົ້າມາວັດນີ້ເລີຍເດີ ແມ່ອອກເດີ. ເອົາ ອາລາທະນາທຳ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ dhammaṃ ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsetano okāsa ārādhanaṃ karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā, ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā, ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā, ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. Sādhu. ພາກັນມາຈັບພາເຂົ້າເດີແມ່ເດີ ຄອບຄົວລູກຫຼານຂອງແມ່ພໍ່ສ້ອຍ ລາວສະກຸນ. ມາພີ້ແດ່ ມາພີ້ແດ່ ຖັດໄປກັນ ມາພີ້ແດ່ ມາພີ້ແດ່ ເປີດພາເຂົ້າ ເປີດພາເຂົ້າ ເປີດພາເຂົ້າ. ນີ້ຫຍັບເຂົ້າມາໃກ້ໆກັນກໍໄດ້ ບໍ່ຈຳເປັນໄປຄືກັນເດີ. ຊັ້ນແຫຼະ ໃກ້ໆກັນ ນ້ອມຈິດອະທິຖານເດີ. ໃສ່ກາວນະໂມຂຶ້ນເດີ ພ້ອມກັນເວົ້າວ່າຕາມ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. Ayaṃ pūjā mama dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍບູຊາພາເຂົ້າທິບອັນສົມບູນນີ້ ແດ່ພະລັດຕະນະໄຕ ມີພະພຸດທະເຈົ້າເປັນຕົ້ນ. ຂໍການບູຊານີ້ ຈົ່ງນຳມາເຊິ່ງຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ ພ້ອມຄອບຄົວ ຕະຫຼອດການນານເທີ້ນ. ແລ້ວ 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 ໄປນັ່ງເດີ ໄປນັ່ງກ່ອນເດີ ໄດ້ແລ້ວ. ໂອ້ ເປັນໄງສິນະ ໄປນັ່ງກ່ອນເດີ. ອັນທີ່ເບິດເດີ ບໍ່ໃຫ້ເສຍ ຜູ້ອະທິຖານຕໍ່ໄປນະ ຊິໄດ້ ໂອ້ ໄດ້ສົມພອນ ໄດ້ສົມພອນ ໄດ້ບິນທະບາດ ແຕ່ບໍ່ ແນວຊີວິດເດີ. ເອົາ ຂໍເຊີນຕັ້ງໃຈເວົ້າຕາມ ແລ້ວກໍເທດໄປ ຊິແປ ເອີຍ ໄອ້ທ່ານກັບອັນຜູ້ຊາຍສາມຄົນໄປຈັບບາດ ຈັບບາດເພິ່ນກໍໄດ້ ເອົາສາມຄົນ ທີ່ຖອດຫຼັກສູດ ແລ້ວກໍເຈົ້າວ່າຊິໄປໄດ້ບໍ່ຕິດເບິ່ງ ເອົາບາດ ສາມ ຄະນະອາຈານສາມອົງຫັ້ນ ສີ່ ສາມບາດ ຄະນະອາຈານສາມອົງ ສີ່ອົງ ຈັບໄປ ຈັບໄປ ກໍເຈົ້າເລີຍຈັບປະຕູເນາະ ຈັບໄປ ຈັບໄປ ເອົາ ຂໍເຊີນເວົ້າຕາມ Repete, répétez, répétez après, ຂໍເຊີນ soulevez les deux, soulevez les bras ສອງມືຍົກຂຶ້ນ ສອງຂຶ້ນ ເອົາ ເອົາ ຂໍເຊີນເວົ້າຕາມ Imāni etāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni etāni piṇḍapātāni bhattāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໝາຍມີເຈົ້າພາບ ພ້ອມດ້ວຍຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຂໍນ້ອມຖວາຍເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພ້ອມດ້ວຍພັດຕາຫານ ແລະ ເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ແດ່ພະສົງ. ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພັດຕາຫານ ແລະ ເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ ຕະຫຼອດເຖິງຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ມາທຳບຸນໃນວັນນີ້ ແລະ ພ້ອມກັນນີ້ ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນທີ່ໄດ້ກະທຳໄປໃນວັນນີ້ ອຸທິດໄປໃຫ້ແດ່ດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ສ້ອຍ ລາວສະກຸນ. ຂໍໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງເພິ່ນ ຈົ່ງໄດ້ຮັບຮູ້ ຮັບຊາບ ແລະ ໄດ້ມາຕ້ອນຮັບຈັບໂຈມເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ ໃຫ້ສຳເລັດຕາມຄວາມປາດຖະໜາຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ໄດ້ເກົ້າຂ້າເທີ້ນ. ສາທຸ ມຸກຄອງໃຫ້ເດີ ສາມເທື່ອລະບາດ ສຸລິກິສອນແມວໃນຄອງ ກັບຄືນໄປນັ່ງບ່ອນເກົ່າເດີ ຍາດໂຍມເດີ. ເອົາ ກ່ອນຊິຮັບພອນຢາດນ້ຳ ຂໍເຊີນພີ່ນ້ອງພ້ອມກັນຄາລະວະພະລັດຕະນະໄຕນຳກັນ ຂໍເຊີນ. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ວັນນີ້ກ່ອນຊິຮັບພອນ ອາດຕະມາຂໍອະນຸໂມທະນານຳກອງກະລາກຸສົນ ຊຶ່ງມີຄອບຄົວ ລາວສະກຸນ ຄອບຄົວຍາດຕິພີ່ນ້ອງທັງໃກ້ທັງໄກ ໄດ້ເຂົ້າມາບຳເພັນບຸນກຸສົນ ອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໄປໃຫ້ແກ່ຜູ້ມີພະຄຸນ ຄືຍາພໍ່ຕູ້ສ້ອຍ ລາວສະກຸນ ຜູ້ທີ່ໄດ້ລາລົງໄປແລ້ວ. ເບື້ອງຕົ້ນພວກທ່ານທັງຫຼາຍກໍໄດ້ມາໄຫວ້ພະຮັກສາສິນ ຖວາຍພາເຂົ້າທິບພາເຂົ້າ ພາເຂົ້າສັງຄະທານ ເພື່ອອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໄປໃຫ້ເພິ່ນ. ຫາກວ່າດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ສ້ອຍ ລາວສະກຸນ ຢູ່ແຫ່ງຫົນຕຳບົນໃດ ກໍໃຫ້ຮູ້ຮັບຊາບ. ລູກຫຼານກໍບໍ່ໄດ້ລົດລາປະຖິ້ມ ຮູ້ຈັກກະຕັນຍູກະຕະເວທີ ເຖິງນ້ອມນຳມາຊຶ່ງເຄື່ອງແກ້ວໄທຍະທານ ເຂົ້າມາບຳເພັນບຸນກຸສົນໃຫ້ແກ່ດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ຕູ້ສ້ອຍ ໃຫ້ເພິ່ນໄປບົນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຫາ ບົນປາບໍ່ໄດ້ຊື້ ແລະ ໄປພົບໄປພູມ. ຖ້າຫາກວ່າດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ຍັງບໍ່ຮູ້ບໍ່ຊາບດ້ວຍຍານະວິຖີທາງໃດທາງໜຶ່ງກໍດີ ຂໍອັນເຊີນເທບພະເຈົ້າເຫຼົ່າເທພາ ຜູ້ມີຫູແກ້ວຕາທິບ ຈົ່ງນຳຂ່າວສານການກຸສົນຜົນບຸນໃນຄັ້ງນີ້ ໄປບອກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ມາຈັບໂຈມເອົາ ແລ້ວຕົນໄປເກີດທີ່ດີເຖິງສຸກ. ຫາກເພິ່ນຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ຖ້າມີສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ຕາບຕໍ່ເທົ່າເຂົ້າສູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ຕະຫຼອດເຖິງພະນິບພານໃນອະນາຄົດຕະການເບື້ອງໜ້າພຸ້ນເທີ້ນ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasī Adinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Sādhu, sādhu, sādhu. ເອົາ ຈະໄປຍົກຂັນນ້ຳມົນໄດ້ບໍ່? ຂັນນ້ຳມົນມາເປັນທີ່ສີ່ກັນ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຈົບພິທີ ຂໍເຊີນພ້ອມພຽງກັນຄັບ ສາມເທື່ອເລີຍເດີ ຂໍເຊີນຄັບ. ວັນທີ 19 ຊິມາ ຂໍແຈ້ງຂ່າວປ່າວເຕືອນໃຫ້ອອກຕົນຍາດໂຍມ ຜູ້ໃດໄປບໍ່ຄາມາບໍ່ຄ່ອງກໍມາຮ່ວມທຳບຸນປີໃໝ່ສົງການເຮົາເດີ ວັດເຮົານີ້ເດີ ວັນທີ 13 ວັນທີ 19 ເດີ Ouais, pour que mes, vous avez 10 minutes, alors, si vous voulez, pour aller. que après, sinon c'est après les moines et les jeunes. Vas-y, allez-y. Bon, allez, ok. ໄປໃຫ້ເຈົ້າພາບໄປກ່ອນຊະ ເດີນພວກໃຫ້ເຈົ້າພາບໄປ ໄປຊະ ໄປ ເອົາ ໂອ້ ທັງສາມອົງເລີຍ allez-y, les enfants, les enfants, les petits-enfants, ໄປ ໃຫ້ເພິ່ນຜູກແຂນໃຫ້ເລີຍ Comme ça, allez-y, là, trois filles, mettez trois filles. Asseyez-vous, les trois filles devant, allez-y. ພ້ອມກັນໄປເລີຍ ແລ້ວ ຜູ້ແກ່ບອກ ເອົາກັນໄປເບິ່ງ ໄປ ເອົາ ຕໍ່ໄປກໍຊິໄດ້ ເອົາໝົດພິທີມື້ເຊົ້ານີ້ເລີຍເດີ ກ່ອນຊິລົງໄປລຸ່ມຫັ້ນ ເຈົ້າພາບກໍຊິໄດ້ເຄນເຄື່ອງເງິນວັດຖຸທານ ເປັນເງິນຊ່ອຍການສົງ ຊ່ອຍຄ່າວັດຄ່າວາເດີ ໃຫ້